Happy birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. Nandito po kami sa Memorial Santa Lucia. Birthday ni Tata. Birthday po ni Tatang. Yan. Tsaka ano po, mapapost ko yun sa YouTube. Oo, fiesta po kaya tuloy siya. Galing na po kami sa simbahan. O yan, galing na po kami sa simbahan. Galing po kami sa simbahan Ng Santa Lucia. sa Santa Lucia. Ayan. Fiesta po ngayon sa Santa Lucia. Fiesta po. Ngayon sa Santa Lucia. So, pangit yung pinicture ni Tete. Hindi ko po po. Pangit. Eh, Tara na. Alis na tayo po. Hello. Happy birthday, Tata. happy birthday. Yung picture ni Ma. Yung picture nila. Yo. Cemetery.